Ngithobe kumoya longcwele lokhona endlini. Haleluya. Amen. Bese ngiyavusela kubatali bami enkosini. Haleluya babe Masilela namake egameni likaJesu. Nemndeni wonke wakaMasilela. Haleluya. Amen. Ngivusele kulabadzala belibandla. Haleluya. Amen. Ngivusele kubabe inhloko nemakhaya. Ngivusele nakubomake egameni likaJesu. Nakubantu bethu labasha. Haleluya. Amen. Nalabancane bethu egameni likaJesu. Bazalwane ligama lami kulabangangati ngingulamabuza. Haleluya. Sibongo ngwakaMasilela. Amen. Kunako konke ke bazalwane kunalokuthi nje uNkulunkulu wangithola. Haleluya. Wangizuza nami ngalenye ilanga wangentela umusa. Wase uyangisusa edzakeni. Haleluya. Wakuva kukhala kwami wangikhipha edzakeni. Isilivi lakhe uthi angakukhipha edzakeni. Abese uhlanyela letinyawo takhe edvwaleni. Yes, Lord. Haleluya. Nami ke watihlanyela tinyawo tami edvwaleni. Haleluya. Kwase ke akagcini lapho lithi livi lakho bese sewuyendlula emlonyeni yethu sowufaka ingoma lensha. Haleluya. Hallelujah. Wayifaka nakini bazalwane ingoma lensha. Lenyalo noma kungafikani kukhala kwami lokuphuma emlonyeni wami akusabi kuphakamisa lokukhala lenikhala ngako. Haleluya. Kodwa kubo konke kuba ukuthi wena Nkosi lidumo lokufanele. Haleluya. Bazalwane ngiyabonga kakhulu ebuholini bala ekhaya lengabo emazulu abonile ukuthi kungaba kuhle ukuthi namuhla bekungema phambi kwenu. Haleluya. Ngiconza kahle bazalwane ukuthi akusiko ukuthi kunaloku special lokukhona ngami. Amen. Kodwa nje ngumusa waNkulunkulu. Haleluya. Ngithemba ke futhi ukuthi nguye lotawukhuluma imessage yakhe kubantwana bakhe. Mina ngekwami bazalwane kude lengingakhuluma kini. Haleluya. Kunalokuthi nje uyati uNkulunkulu imihla nemalanga livi lakhe ulenta libe lisha. Haleluya. Ngimangele nje ngisafunda incwadi yaHezekiya ukuthi uthi Hezekiya lapha ku chapter 2 asachazile ngaleti dalwa latibonako uNkulunkulu nakafika tokhuluma naye. Haleluya. Uthi ke lapha ku chapter 2 uthi wabese sewuthi uNkulunkulu akasukume eme ngetinyawo. Haleluya. Wathi nasasukumile uthi ke verse 2 abesengakasukumi ukuthi verse 2 wathi kungakapheli nesikhathi wasese moya longcwele kuba nguye lo msukumisayo. Haleluya. Uyathi kufike nje kwafika njengesambulo kimi ukuthi kulesinye isikhathi nasilahla lapha phambi kwaNkulunkulu sithi khanza ukuthi asisukume. Haleluya. Engcenye lomnyango azati kude ukuthi baba nani ke laba. Haleluya. Moya ongcwele unendlela yakhe bazalwane. Kulesinye kunalenye imessage latawusinakayiletha uNkulunkulu kubite ukuthi uyimele ngetinyawo. Haleluya. Kunalokuthi nje Nkosi kwangathi ekuhambeni kwami endleleni yakho ngingenta lo lokufiswe nguwe. Ngilalele imessage yakho njengoba injalo then ngiyithathe i-instruction njengoba injalo. Haleluya. Bazalwane Mongcwele uthite namuhla asishereni kanye kanye incwadi yaJohane. Haleluya. Sitawufunda lapha chapter 6. Praise God. Sitawufunda sicala ku verse 22. Haleluya. Amen. Sitawucela usifundele make uyofika ku 36. Praise God. Johane chapter 6 verse 22. Sihloko sithi bantfu bafuna Jesu. Ngakusasa lesicumbi sebantfu lebesisasele ngesheya kwelwandle sabona kutsi bese kude lesinye sikebhe. Sakhumbula nekutsi bese sisinye kuphela, nekutsi Jesu abengakahambi ngesikebhe sebafundzi bakhe, kodvwa babehambe bodvwa. Kodvwa letinye tikebhe lebetiphuma eThibheriyase tefika edvutane naleyo ndzawo, lapho lesicumbi sasidlela khona tinkhwa emva kwekubonga kweNkhosi. Satsi kube sibone lesicumbi sebantfu kutsi Jesu nebafundzi bakhe abasekho lapho, sakhwela etikebheni saya eKhaphanawume sifuna Jesu. Amen. Batsi kube bamtfole asangesheya kwelwandle batsi kuye, Mfundzisi, ufike nini lapha? Jesu wabaphendvula watsi, Ngicinisile, ngicinisile ngitsi kini, aningifuni ngobe nibone tibonakaliso, kepha ningifuna ngobe nidle tinkhwa nesutsa. Ningabosebentela kudla lokuphelako, kepha nibosebentela kudla lokutawuphonsa kuze kube sekuphileni lokuphakadze, leyawunipha kona iNdvodzana yeMuntfu. Ngobe Nkulunkulu uYise ulubekile luphawu kuye. Base bayambuta-ke batsi, Singenta njani lokungubona kuyimisebenti yaNkulunkulu? Jesu wabaphendvula watsi, Umsebenti waNkulunkulu utsi nikholwe nguye langitfumile. Base batsi kuye, Sibonakaliso sini semandla longasenta kuze sibone, sitewukholwa nguwe? Msebenti muni lowentako? Bokhokho betfu badla imana ehlane, njengobe kubhaliwe kutsi, Wabapha sinkhwa lesehla ezulwini kutsi badle. Jesu watsi kubo, Ngicinisile, ngicinisile ngitsi kini, bekungesiye Mosi lona lowanipha sinkhwa lesavela ezulwini, kepha Babe lonipha sinkhwa sibili sivela ezulwini. Ngobe sinkhwa laphana ngaso Nkulunkulu nguleso lesehla siphuma ezulwini, lesiletsa kuphila emhlabeni. Amen. Base batsi kuye, Nkhosi, siphe leso sinkhwa onkhe emalanga. Jesu watsi kubo, Mine ngisinkhwa sekuphila. Lowo lota kimi angeke alambe, nalowo lokholwa ngimi angeke aphindze ome. Kepha nginitjela kutsi nginitjelile kutsi ningibonile, kodvwa anikangikholwa. Liyaphila Babe livi lakho namhla emini egameni likaJesu. Likhaliphile Babe tinhlangothi tonkhe. Siyabonga Babe wetfu longcwele emini egameni likaJesu Kristu. Sibonga lomusa Nkulunkulu wekuta phambi kwakho Nkosi. Sitewuva Babe livi lakho ngegama likaJesu. Khuluma natsi-ke Nkulunkulu. Silalele Babe wetfu longcwele. Aluwente umsebenti Babe etimphilweni tetfu ngegama elihle likaJesu Kristu. Busise umntfwana wakho Nkosi asalaba ume naye umcinise ngegama elihle lelinamandla. Amen. Haleluya. Ngicolela nje bazalwane nginekuchwala kwaZakewu. Amen. Kuhle kuba ngazuthi liyangiminda leli pulpiti lababe. Amen. Kodwa nje ngithemba ukuthi noma ningabona tinwele kuphela ngabe nibone mina. Amen. Haleluya. La sifunda khona abazalwane indzaba yami ngiyiphe sihloko ngathi ithini injongo yakho yokulandzela Jesu. Haleluya. Ithini injongo yakho yokulandzela Jesu. Haleluya. Lapha sifunda khona ke Yindzaba lena leyenteka emva kwekube Jesu ngale ekucaleni ngoba siyicala ku-26 nje ngale ekucaleni kwayo nawusuka nawuqala lo chapter 6 haleluya sikhandza Jesu wenta imimangaliso praise God imimangaliso la yentako lapho ngingayibala ngemabomu ngithi mitsatfu haleluya kodwa nje wekucala lacala ngawo Jesu ummangaliso ucala ngekufida ticuku haleluya lithi lelivi wafida 5000 men haleluya lokusho ukuthi akusiyo neteke yalabantu labafida Jesu leyo haleluya lokungibanga ukuthi ngisho njalo bazalwane ukuthi leli vesi likubeka kucace lokuthi ngemadoda la ngala 5000 haleluya kanti khona lapho sivile ukuthi kwaletinkwa labafida ngato Jesu batithola kumntwana Imfanyananeni. Haleluya. Asikayiva ke inombolo yalabantwana ukuthi bona bebangakanani kulesicuku. Haleluya. Kodwa nje ngalokuvamile bazalwane la kuhlangene abantu khona kuvame ukuthi inombolo leningi kube bomama. Haleluya. Nangabe ke kuvumelekile nekuthi kube nebantwana kutawuba nabomake babe baningi nebantwana babe baningi. Bese iba yincane le yabo babe. Haleluya. Lokusho ke ukuthi nalana kulo 5000 lamfida Jesu loyo inombolo yemadvodza. Haleluya. Kwakuvamile-ke ukuthi nakubalwa abantu ngalesiJuda kunakwe kakhulu emadoda. Praise God. Haleluya. Lokusho ukuthi kahle kahle Jesu lesicuku lasifida siningi kakhulu kunalokhu lokuvetiwe. Praise God. Lithi ke leli laNkulunkulu wabafida labantu abafida ngetinkwa nje lebetingifaki. Praise God. Netimfishi letingu-2 lebe kusikhaftini semntfwana. Amen. Lithi ke leli livi laNkulunkulu. Wabahlalisa phasi, wathi ababahlalise phasi, wase uthatha lokudla yena uyakubusisa, wase bayabaphakela. Lithi-ke badla basutha kangangokube wagcine athi abacobonge-ke letimvuthu letisele. Lithi-ke lelivi kwagcwala emabhasikidi langu-12 ngaletimvuthu letisele. Praise God. Ummangaliso wekucala labuya kuwo Jesu loyo. Nakachubeka-ke Lithi-ke lelivi bathi sebadlile besuthi, wabona Jesu ukuthi sebatawufuna kumbamba njalo bafune kumbeka beyinkosi. Haleluya. Lithi-ke wabe sesewuyasuka la kubo ukugibela entsabeni yothandaza. Praise God. Lithi-ke leli vini lakhe, lithi-ke leli vi laNkulunkulu wabe sesewuthi kulabafundi bakhe abahambe bawelele ngesheya. Praise God. Lithi-ke la sesicala khona-ke kufundza Kuthi-ke emva kokube asahambile Jesu, kanti singakafiki la sifundza khona, sebahambile labafundi baya ngesheya naJesu ahambile. Lithi manje bathi bahambe about 5 or 6 kilometers solo bagwedla lo mkhumbi. Haleluya. Ngidawuthi isikebhe ngoba umkhumbi awugwedla uyakihambela. Amen. Bagwedla ke lesikebhe. Amen. Lithi ke bakwabe sekuvuka sivunguvungu la kulelwandle. Amen. Lithi ke bathi basekuleso stress base bayambona Jesu aqhamuka ahamba etikwemali. Haleluya. Lithi ke besaba kakhulu bathi usibhoho. Amen. Lithi ke leli vila uNkulunkulu wathi nasebona balungele waqale wenta ngathi uyasenza isikebhe sakho. Base sebalungela bona base makabatshela siningesabi ngimi. Base bayajabula sebathi bona balungela kumthatha Jesu bamgibedela sikebheni sango. Amen. Lokusho ukuthi ummangaliso wesibili esiwutholako simthola Jesu uhambe phi kwemali. Amen. Lithi ke leli vla uNkulunkulu bathi nabajabulela ukuthi nyalo batawumgibeta abe nabo la sikebheni sabo. Bathi khanda sebangesheya. Haleluya. Abati nabo bahamba kanjani bathi nje masinyane bakhanda sebacethile lokho namhlanje. Lokusho ukuthi ngummangaliso wesithathu. Haleluya. Haleluya bazalwane. Kufika ke la sesifunda khona ke bazalwane. Ithi lenzaba ke ngakusasa lesicumbi sebantu. Lesa sisele. Praise God. Lesa sisele which means akusiso sonke lelesakhe. Haleluya. Lokusho ukuthi kukhona labathi sebadlile bahamba babuyele emakhaya. Haleluya ngoba ithi lencwadi ngilebe basele lesikhuluma ngayo. Haleluya. Lithi ke le ncumbi le yabe seseyiyabona lokuthi akasekho. Haleluya. Lithi manje sabe sesiyakhumbula ukuthi sikebhe besinye la. Haleluya. Bebabonile futhi bagibela labafundi baJesu kulesikebhe sinye. Lokusho ukuthi bayathi ngalokusobala ukuthi Jesu akakagibeli. Amen. Manje ke baphicwa ukuthi nasebabathe bayamfuna abamboni. Haleluya. Babathe ke encenye baphindze babuya labafundi bakhe batomlandza. Bayabacalata nabo ababatholi. Kungakho lithi leli vesi bathi sebabonile. Amen. Ngicela kulifunda bazalwane. Uthi lo verse 22. Ngakusasa lesiqumbu sebantu lesisasele ngesheya kwelwandle sabona ukuthi bese kude lesinye sikebhe. Sakhumbula nekuthi bese sisinye kuphela lokusho ukuthi ngilesisinye lababona kugibela kuso labafundi. Amen. Lithi ke leli vesi Bakhumbula nekuthi bese sisinye kuphela nekuthi Jesu abengakahambi ngesikebhe sebafundi bakhe kodwa bebahambe bodwa. Haleluya, haleluya. Lokusho ukuthi etingcondweni tabo seba confused, bayakwati bona laba bakufunako ukuthi sifuna Jesu kahle kahle. Haleluya. Ngicabanga ukuthi ngiko futhi lokwabanga ukuthi nababona bagibela labafundi bakhe bahamba bangangenelanga. Amen. Ngoba bona bebanganandzaba nalabafundi, bona bebafuna Jesu. Haleluya bazalwane. Haleluya. Lithi ke leli vi kodwa letinye ke tikebhe lebetiphuma eTiberias Tefika edutane naleyo ndzawo lapho lesicumbi sasidlele khona tinkhwa emva kwekubonga kweNkhosi. Angitsi sekungakusasa bazalwane. Amen. Lithi-ke kwabese kuba naletinye tikebhe letabese tiyefika hhayi ngoba betite khona. Haleluya. Tefika ngekwami kubuka ngicabanga ukuthi tentiwa kunasihhushuhhushu lebesenteka lapha elwandle kulobusuku. Amen. Lithi-ke kwabese kutholakala tona sho sebetiphambuka tibalekela lesihhushuhhushu. Praise God. Babese ke bathola ilift la kuto. Bayewela nabo baye eCapernaum. Amen. Hallelujah. Lithi ke leli verse nase silicala lapha ku 25 bathi kube bamthole asangesheya kwelwandle. Bathi kuye mfundisi ufike nini la? Amen. Haleluya, haleluya bazalwane. Lithi ufike nini lapha? Bamfunile bangamtholi, bathi sebaphinde bayamangala nasebamkhandla ngala. Haleluya. Losho ukuthi tingqondo tabo bebangakagadzi kumkhandla. Haleluya. Lithi ke leli vi wabaphendula Jesu wathi, ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, aningifuni ngobe nibone tibonakaliso, kepha ningifuna ngobe nidle tinkwa nesutha. Haleluya. Uthi ngiyanibona kona nihlupheke kakhulu, nize nifune ne-lift yekungilandzela. Praise God. Kodwa-ne anikentiwa nine ukuthi ngalesibonakaliso, ngobe kwenteka sibonakaliso bazalwane. Jesu bekenta indlela yekukhomba bona ukuthi kunento lehlukile ngayo. Haleluya. Bathi bona bangaboni le njongo yalesibonakaliso, babona lo mphumela walesibonakaliso. Haleluya. Bangamboni lona lo wente lokuthi kube nalesimo, babona lesimo. Haleluya. Jesu ke uyabona lokuthi abafuni yena ngenxa yekuthi kunetindlu lakhona kudele letehlukile, bathi bafuna nje lesinto. Haleluya. Uthi ngiqinisile, ngiqinisile, nine aningifuni ngobe nibone isibonakaliso, kepha ningifuna ngobe nidle tinkwa nesuthu. Athi ke verse 27, ningabosebentela kudla lokuphelako, kepha nibosebentela kudla lokutawukhonsa kuze kube sekupheleni, kuze kube sekuphileni lokuphakadze, leniyawuphiwa kona indvodzana yemuntu. Haleluya, haleluya. Uthi Jesu, inkinga yenu nifuna kwesuthisa le nyama yenu. Haleluya. Nifuna kwesuthisa letisu tenu. Ningifuna mina ngoba nibone lithikithi lamahhala lekudla kudla lengakakusebenteli. Haleluya. Lokusho sibazalwane bafuna kum-abuse Jesu kahle kahle. Haleluya. Abamfuni ngobe bevela kukhulumile ukuthi uyinkosi yemakhosi, babona nebufakazi. Haleluya. Bazalwane, akugcinanga ngalapha. Haleluya. Nanamuhla Jesu siyafuna kum-abuse. Amen. Ngite enkonzweni noma ngite endlini yaNkulunkulu, inhliziyo yami solo ikhungile, angifuni ukutimukela tindoda kaNkulunkulu. Haleluya. Angifuni nalokuyiphila lempilo kaNkulunkulu. Kodwa sembalile ukuthi ngibonile, ngibevile bafakaza ukuthi bathi umsebenzi uyatholakala. Kunekuphila. Haleluya. Kuyanakwana endlini yaNkulunkulu. Haleluya. Kulesinye isikhathi lomunye azajame nje impela landzele enkonzweni ngenxa yokuthi yena uve ukuthi kuyangcwatshwana. Haleluya bazalwane. Akugcinanga ngalesicuku sakuqala. Nanamuhla siyakwenda. Praise God. Uthi ke Jesu, ningasebenteli, ningafuni kudla lokuphelako. Haleluya. Kodwa ne ningajatshuliswa kwenetisa umtimba lobhubhako lophelelwa sikhathi. Haleluya. Uthi lokungenani sebentani, nisebentele kuthola sinkwa lentasidla size sinikele nekuphila kwaphakadze. Haleluya. Kwangazuthi umfutho wenu nemandla enu onke ningakusebenzisela ekutheni nithole impilo yaphakadze, sinkwa lesingeke nisidle ngenyama kuphela, but lentasidla nangamoya. Haleluya. Sibe kuphila hhayi emathanjeni enu kuphela, but nasemphefumulweni wenu. Haleluya bazalwane. Uthi ke lo verse 27, lokuphila lakhuluma ngako Jesu, noma ke lesinkwa lakhuluma ngaso Jesu, ngilela bangasinikwa indvodzana yemuntu kuphela. Haleluya, haleluya bazalwane. Sichubeke ke, lithi ngobe uNkulunkulu uyise ulibekile liphawu kuyo. Haleluya. Kuta kwaJesu bazalwane, uNkulunkulu wakuendosa, wakuhlonipha uNkulunkulu. Haleluya. Le nkonzo yaJesu yahloniphwa uNkulunkulu kuqala. Amen. Kungako athi angikatiteli kini, keja ngibabe longithumekile. Haleluya. Wambeka ke uNkulunkulu uphawu Jesu ukuthi konke lokuyawuba indlela lebheka kuye kuyawundlula kuye. Haleluya. Amen bazalwane. So ke uthi ke verse 28, base bayambuta ke bathi, singenta lokungibona kuyimisebenzi yaNkulunkulu. Haleluya. Hey, uyangicaka ke lo mbuto bazalwane. Amen. Uyangicaka lo mbuto. Okay, singakafiki lapho, asesibuke lokuthenini. Uthi ke bangentani bona lokungumsebenzi waNkulunkulu? Lokubanga ukuthi kungicake ngilokuthi labantu laba. Baphila ngemthetho waMose. Amen. Umthetho waMose utichazile tonke letinto ukuthi yini uNkulunkulu ayifunayo. Haleluya. Kodwa nyalo bathi la kuJesu bafuna batshele ukuthi bangentani. Haleluya. Lokusho ukuthi bakholelwa ukuthi kunala bangatentela kona bona kuze bakhone ukuthola lesinkwa lakhuluma ngaso Jesu ukuthi sitawuletha kuphila nasemphefumulweni. Haleluya bazalwane. Amen. Haleluya. Uthi ke Jesu kunye lekumele nikwenze. Kholwani kuloyo lamthumile. Noma ke kholelwani kuloyo lamthumile. Amen. Usho njalo verse 29 uthi Jesu wabaphendula wathi umsebenzi waNkulunkulu ukuthi nikholwe nguye lamthumile. Amen. Kholwani ngilona lathunywe nguNkulunkulu. Umsebenzi wenu nje ngiloyo kuphela. Haleluya. Hey. Verse 30 ke bazalwane lofike bese umcedza emandla nasathi bathi kuye sibonakaliso sini ke semandla longasenda kuze sibone sitewukholwa nguye msebenzi muni lo wendaba. Amen. Hawu bazalwane kanani kadli sinkwa iminyolo nabona umsebenzi wemali. Bekulinde lokho. Haleluya. Kani nawe icala ngalekucaleni nalo Johane lithi leli laNkulunkulu Jesu abehamba abaphilisa ngale nje chapter 5 likhuluma ngithi bese bamlandzela already ngoba bese babone aphilisa labanele naloko abasakukhumbuli. Haleluya. Situkulwane lesi abuser. Amen. Akusiko ukuthi babuta lokuthi yini sibonakaliso longasinika sona ngoba vele bafuna sibonakaliso. Empeleni sekungakusasa. Sho sesiphelele lesinkwa sayitolo la. Amen. Sebafuna lo muntu sibonakaliso lesitamente abaphindze bente njani? Basuthe. Haleluya. Kungako balambela sibonakaliso kanti phela sibonakaliso bakhonjiwe itolo. Haleluya. Bathi ke sibonakaliso sinike longasinika sona. Kuze kuthi sikukholwe baze bathi ke msebenzi imundo wendaba. Hey Jesu. Lo muntu bamlandzele kanti bebamlandzela bebaboneni. Haleluya. Kude umsebenzi lebekawenile bawubona baze bamlandzele. Haleluya. Bathi ke bokhokho bethu badla imali ehlala. Amen. Sesiyabona bazalwane sibe sekuphelele isinkwa sayitolo. Mabakhumbula imana yabokhokho babo bayifananisa nalendzaba le. Jesu ukhuluma nge-eternal life. Bona bakhuluma ngemana lebeyingenisiswini. Haleluya. Lokusho ukuthi akusiko ukuthi kahle kahle bafuna sibonakaliso nje. Bafuna lesinye simo. Bona bebacabanga ukuthi Jesu utophindze andzise tinkwa futhi phindze badle basuthe. Haleluya. Uthi ke bathi ke bokhokho bethu badla imana ehlane njengoba kubhaliwe baze bakhotha nelivi lona lela balatiko bakhule ngalo. Amen. Bakhotha nelivi bathi kubhaliwe ukuthi wabapha sinkwa lesehle ezulwini ukuthi badle. Lokusho ukuthi nangabe nawe waNkulunkulu siphe sinkwa sidle. Amen. Haleluya. Uthi ke Jesu ke bazalwane. Verse 32 uthi Jesu wathi kubo ngicinisile ngithi kini. Bekungasuye Mose loya. Lona lwanipha sinkwa lesavele ezulwini. Amen. Uthi ngicinisile ngithi bekungasuye Mose lwanipha sinkwa lesavele ezulwini. Kodwa ke vele phela asesiyibukele. Mose bebanaye amongst them. Amen. Sinkwa saqhamuka ezulwini. But namuhla ngoba bafuna ukutricka Jesu bathi lesinkwa basinikwa Mose. Amen. Lokusho ukuthi kuze nawe siku recognize njengoba si recognize Mose. Khipha tinkwa. Amen. Hallelujah. Ithi ke lelivi wachubeka ke Jesu wathi bekungesiye lo Mose lona lowanipha sinkwa lesavele ezulwini kepha babe unipha sinkwa. Amen. Amen bazalwane. Hayi ukuthi babe wanipha sinkwa. Unipha sinkwa ezimnandi. Haleluya. Yebo kuqala lesinkwa besingasiso saMose. Ucedzile Jesu ngalendzaba leyo iyodwa. Uthi ke nyalo ke babe ke nine so unipha sinkwa. Ezini unipha nyalo. Haleluya. Lithi ke babe unipha sinkwa sibili. Praise God. Unipha sinkwa sibili. Lesinkwa lanipha sona sivele ezulwini. Amen. Lokusho ukuthi seyi. Isikhathi sanyalo akasareferi kule mana yakadzenzeni labayiva ngatindzaba nanayo. Amen. Uthi-ke ninake imana yakadzeni kani nendiwa ngulokuthi konke lenikucabangako nicabangela kugcwalisa tisu. Amen. Kube beninaka mbamba ngani yabona ukuthi nine nyalo niphiwa sinkwa sibili. Haleluya. Hhayi nalesa lebo uthi ungasibeka kusho nelanga sibone isikhanda sesiphenduka inkukhu. Haleluya. Lesi-ke sinkwa sibili lanipha sona. But ngoba tingcondo tenu nicabanga according to ukuthi sinkwa I mean sisu sinani. Niyehluleka ukubona lokho. Haleluya. Uthi ke verse 33 ngobe sinkwa laphana ngaso uNkulunkulu nguleso lesehla siphuma ezulwini lesiletha kuphila emhlabeni. Haleluya. Lesinkwa lesi asiso lesi suthisa kuphela kodwa siletha kuphila. Amen. Konke lapho solokuyamangalisa ukuthi bambonile Jesu abaphilisa, but noma sakhuluma ngako njalo ukuthi okay, lesinkwa lengikhuluma ngaso sitawuze sinike nekuphila, akusaklike engcondweni tabo ukuthi hawu, uyathi vele kwentekile sabona uphilisa abantu. Haleluya. Ngalokuthi bacabanga la labakufuna nyana, banale njongo yabo yanyana. Haleluya, haleluya bazalwane. Athi ke verse 30 34 base bathi kuye, Nkosi, siphe leso sinkwa onke emalanga. Amen. Ngike ngathi nangisayibuka le ncwadi ngeva ngazuthi ungathi bayaphenduka, sebacala kubona. Amen. But ngasi nasengiyiva leli sentence labo ngale ngasekugcineni naselithi siphe sona onke lamalanga, ngase ngiyabona ukuthi hayi mani, solo bafuna lesa sa onke lamalanga. Haleluya. Abafuni sona lesi ebengicabanga mina, sebayabona ukuthi uthini Jesu. Kuko konke lokho ukuthi konke bekakhuluma kude bebakude. Bafuna nje simo sanyama. Haleluya. Bathi ke, Nkosi, sebaze bayamncenga, Nkosi, siphe leso sinkwa. Usiphe futhi onke emalanga. Haleluya. Athi ke Jesu, mina ngisinkwa sekuphila. Amen. Lowo lotakimi angeke alambe. Ngathi uthi Jesu naloku kulambile ke nyama. Nanda uthatha mina kwale ndlala leniva nyama itawuphela. Haleluya. Uthi ke mina ngisinkwa sekuphila. Lowo lotakimi angeke alambe. Akagcini ke lapho, uthi ke nalowo lokholwa ngimi ngeke aphindze ome. Lokusho ukuthi lesinkwa langiso Jesu asigcini ke kusuthisa indlala yesisu, phindze kunike nekukholwa kukunetiseke emphefumulweni kwa forever ngokuthi awuphindzi wome. Haleluya, haleluya. Uthi ke Jesu la verse 36, kepha nginitshelile ukuthi ningibonile kodwa ningangikholwa. Amen. Nalichubeka leli vesi uyaliva lokuthi Solomana bayiva lento layishoko. La uzofunda lapha kuvesi 41 nje, ngize ngam underline nalo verse 41. Uthi ke yena emaJuda ase aqala kukhonona ngaye. Amen. Ngoba phela abethide mina ngisinkwa lesehla ezulwini. Haleluya. Instead lokhu Jesu lebekazama kubakhomba kona kugucuka sekuba licala kuye. Amen. Le sekufanele nethi bamhlukubete ngenxa yokuthi ukushido leni. Lokusho ukuthi abakuva mbamba lokuthi usinkwa sekuphila Jesu. Haleluya bazalwane. Ngisayifunza ke lenzaba engqondweni yami, moya ukubekile nje emphefumulweni wami lokuthi empeleni isinkwa, bazalwane, nasikhuluma ngesinkwa, mkhulu lo msebenzi abe wena Jesu ngale ekucaleni. Haleluya. Ngalesikhathi abanika lesinkwa, kahle kahle Jesu abe enda sibonakaliso, praise God, ukuthi yini le leseyentekile, uNkulunkulu wenteni nya. Amen. Bekufanele ukuthi bathi bangambona abendela letinkwa lekufanele titawugcwalisa tisu tabo, bangadi nabo ukuthi sichamukephi. Haleluya. Bekufanele kubende bavuleke tingcondo. Haleluya. Uthi te makehlophelana nakasimukela wathi. BoSimon bathi nam Simon wasinakabona lamanetha agcwala. Haleluya. Lokwefika kuye waguqa phansi amangele. Haleluya. Kwase sothi suka kini Nkosi. Haleluya ngoba mina ngisona. Bekufanele ukuthi benze the same thing. Nababona lo mmangaliso Simon wasinakabona tinhlanti tigcwele naye bekusinkwa sakhe leso. Amen. Nakuwena wabona ukuthi hayi bo kunengalo yaNkulunkulu. Haleluya. Bathi laba solo bafuna sipho. Amen. Bafuna solo aqhubeke. Lokusho ukuthi kahle kahle bebange basasuka eceleni kwaJesu bagadze nje kuye. Kumele i-ATM ukuthi nasengifuna sinkwa sitawupressa sitambuta kuye. Uthi usho ngani ukuthi ubuye ezulwini? Awene umbonakaliso phela sibone. Batosutha bona. Haleluya. Haleluya bazalwane. Phefumulweni wami ke uNkulunkulu ukufakile ukuthi empeleni nasikhuluma ngesinkwa bazalwane sikhuluma ngekudla lebeku-stable food lekubo. Haleluya. Nangingakufananisa nalakithi ngakufananisa nempuphu noma nembila ngithi nemaSwati. Ukuthi likhaya noma ngasithi lihlupheke kangakanani kodwa impuphu itabe ikhona. Haleluya. Nakubo ke lesinkwa bekungisona stable food sabo. Lokusho ukuthi kwakukudla lokumcoka vele ukuthi babe nakho. Haleluya. Empeleni lesinkwa bebangaphila owungaphila ngesinkwa sodwane ungakasilekeleli ngalutho. Haleluya. Njengoba nanyalo nawunempuphu uyawenta emahe uyayenta indeka noma ngathiwa kude nomunye umshibo. Haleluya. Uphile. Nakubo ke lesinkwa kwakuyinto lenjalo. Amen. Nakathi ke Jesu usinkwa sekuphila lakubo bekasho ukuthi I am the core need yenu. Hallelujah. Ngimi lokhu lenikudzinga kangcono kunako konke. Hallelujah. Le noma ungathatha mina kuphela utawuphila. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Lithi ke leli laNkulunkulu Jesu wabapha letinkwa basutha. Amen. Bekufanele ukuthi bathi nabasutha bambuke ngemehlo lathi hayi bo. Yini ngathi lana kukhona konke lesingakudinga. Praise God. Amen. From nothing usende sasutha lo sibane kangaka. Hallelujah. Bekufanele ingqondo tabo tithi lana kukhona konke. Empeleni lokuthi uNkulunkulu I mean Jesu atende letinkwa tibe tinengi such that tize tisale. Hallelujah. Ngicabanga ukuthi that was a sign yokusikhomba ukuthi in him there is abundance. Kunebunengi lokungeke bucedwe ngumuntu. Hallelujah. Empeleni ingumfanekiso lenzaba. Because sebesuthi then sekubuthwa lamabhasikidi abangu-12. Hallelujah. Siyathi ke ukuthi 12 ngilosho letive yaJakobe. Hallelujah. Lelatikhetha uNkulunkulu. Lokusho ukuthi for each tribe kunebhasikidi yakhona. After sebadlile basuthi kufanele for each tribe baqhubeke badle because akupheli lapho. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Siyasinga lesinkwa bazalwane. Amen. Siyasinga si-essential empilweni yethu. Empeleni Jesu uphelele. Muve nasabatshela ukuthi ngisinkwa sekuphila and lo lotawuta kimi ngeke aphindze ome. Kusho ukuthi akagcini ngekusifida esiswini kuphela but uphindze asikholwise. Hallelujah. Asadzingi nemali. Hallelujah. Ngalenye ilanga watshela umfati waseSamaria wathi kube bowadi ngawucele kimi imali ngoba laba la ngale bengitakunika wona mina akafani nale bengiwacela la kuwe. Hallelujah. La ngabe utawuthi ungawanathi ungaphindzi wona. Praise God. Naku ke nanamuhla uyayiphindza Jesu lenzaba uthi kwekucala nje kimi awuphindzi ulame. Hallelujah. Ngetulu kwaloko awuphindzi futhi wome. Ngoba phela Jesu ungumthombo. Amen. Ungumthombo wekuphila. Hallelujah. Nasingayithatha bazalwane lesinkwa langiso Jesu. Sivume lokusemukela lesinkwa langiso Jesu. Ipackage ekuphila kwethu konke netidzingo tethu tonke ilakhathi. Praise God. Ilakhathi kuye. Empeleni Jesu akagcini ngekunakekela lo mtimba lona logubhayo. Praise God. Ngoba bazalwane angibekise ngithinte nangisayiteka lenzaba kucala ukuthi uthi Jesu ningifuna ngoba nidle tinkwa nasutha aningifuni ngoba ningifuna. Amen. Ngibalile ngathi kulesinye isikhathi siyeta endlini yaNkulunkulu site sitofuna. Imisebenzi lekuvamile kakhulu nje nakuthi nawusilalela iVOC. Immediately nje inceku yaNkulunkulu icetha kuphalive. Licingo lelitawungena lekucala litabe lithi ngifuna umsebenzi. Thandazele ngifuna umsebenzi. Amen. Lokusho ukuthi kuko konke lebeyikhuluma le nceku yaNkulunkulu. Kude la kuvile. Yena uve kunye ukuthi hayi ke ngalana ngawuthola umsebenzi. Amen. Kuthi ke lo msebenzi utawube sewuyophila ngamuphi na? Amen. Haleluya. Uthi te uNkulunkulu evini lakhe singalikhathaleli likusasa. Uze wathi asiboni ngani ukuthi timbali. Haleluya. Ati tide kwekugcoka kojane letindlela lendlela letinhle nga letitinhle ngayo ngisho Solomon akazange sabe netimpahla letinjalo. Haleluya. Wathi tinyona tilimi. Amen. Kodwa tiyaphila. Haleluya. Lokusho ukuthi ukugcwalisa ihanga ya physical kukhona kuJesu. It's all about ukuthi silalele livi lakhe, silalele imandate yakhe ukuthi uthi yena asiphile njani la kuye. Haleluya. Libuye lithi livi lakhe ngemivimba yakhe. Haleluya. Nakalenga esiphambanweni lemivimba lashaywa yona yekuphilisa thina. Haleluya. Lokusho ukuthi nalokuphila la kuletifo letisigijimile tisihlanhlathekise lesinye isikhathi size siphume ngisho ikhathi esibayeni saNkulunkulu. Sikhishwa kugula siphumele ngaphandle. Haleluya. Kukhona lakhathi kuphila. Haleluya. Utawuthi lo munye usho ngani kanti mina sengihlele emalanga ngimcela uNkulunkulu ukuthi akamphilise. Haleluya. Lithi livi lakhe nakangakakuphilisi le nhliziyo wena wathi sibo uyivulela wonke wamthembisa tintfo ngayo ngoba kulesinye isikhathi uNkulunkulu uyatenta tintfo ngenxa yetithembiso letentile kulesimo lobomcela kuso. Haleluya. Khumbula phela nakayothandaza Hana. Besathandazile Hana before. Amen. Kude bebekwendekile. Amen. Until this day la athandaza khona waze wathi lo mntwana nawutangipha yena. Ngiphinde ngimpisele kuye. That was the day kubreakeka le barrenness yakho wamthola umntwana. Haleluya. Kulesinye isikhathi ke utawuthandaza umcela uNkulunkulu ukuthi Nkosi nasi lesifo sesihleli iminyaka noma ke nasi lesimo. Sengisithandazelela kuwe iminyaka. Kulesinye isikhathi uzukhulume futhi netinto ukuthi Nkosi ngidawenda lokhu uthembise ngekuthembeka mama. Kanti kuwe cha uNkulunkulu ukhulume namagama lawa akhuluma kuPaul. Wathi mina ngifuna wena ungikhumbula kusona leso simo. Haleluya. Ngoba mina ekuthakathakeni bakho ngilakuthola kujabula kwami. Haleluya. Haleluya bazalwane. Ngalesikhathi uNkulunkulu simniketeli wonke lesihlalo sakhe. Samniketa yonke le authority la timpilweni tethu. Such that sifike esigabeni lesithi Nkosi nakuvume wena do as you like. Haleluya. uNkulunkulu kuyamthobisa lokho. Praise God. Ugucula tintfo lebekangatijeli ngazo. Haleluya. Agcina kunika lebekungakakufanele. Praise God. Ngalenye ilanga kuqhamuka umfati. Amen. Utobika ukuthi utocela lisito kuJesu umntwana kuyagula. Haleluya. Uthi Jesu cha ngeke kulunge ukuthi ngingathatha sinkwa sebantwana ngoba Jesu isikhathi esiningi ukhuluma ngesinkwa ngalokhu sinkwa yena. Amen. Uthi ngeke kulunge ukuthi ngingathatha sinkwa sebantwana ngisinike tinja. Amen. Losho ukuthi akukakufaneli wena ngekwendalo noma ke ngekuta kwami nabo ungakababa. Haleluya. Kodwa lo mfati ngalamehlo lambuka ngawo Jesu. Haleluya. Uthi Nkosi ngiyathi sinome kunjalo. Nenja nayo losho ukuthi uya-acknowledge lo mfati ukuthi vele ngiyinja kwakufanele umbuso wami. But salukubonelela ke ukuthi ngani nenja idla khona ekhaya idla kudla kwabantwana. Wathamba Jesu. Haleluya. Waphelelwa Jesu ukuthi angikabe ngakubona ke kukholwa lomngane. Watholakala kunika kuphela lakhe kungakakufanele. Haleluya. Ngithi bazalwane ngithi Jesu ufuna simkhonte liwona. Ufuna simbuke njenge omnipotent njengako konke lesidinga. Haleluya. Kuyamthobisa lokho. Praise God. Kuyamthobisa kakhulu lokho. Kungako utawukhanza abantu labaphila kuJesu liwonke. Ubakhanza nalamhlabeni banjingile kuze kuvuke tinkulumo ukuthi kwentiwa yini ukuthi kunjinga abafundisi. Haleluya. Nina niyaphuya nibona ngani ngilomnikelo cha lesinye isikhathi wenza kude nalo mnikelo lesiwufakako ebandleni. Haleluya. Lo muntu ulungisa indlela yakhe naNkulunkulu. uNkulunkulu wabathe kade ifuna sikhethe lo mfana mingamindelana. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Yes. Jesus. Hallelujah. Nawufundza evesini, I mean nawufundza incwadi yaMateyu chapter 3 verse 6. Hallelujah. Ngicela bakufundele ngiyawushesha ukufunda. Matthew chapter 3 Verse 6. verse 6. Wababhabhatisa emfuleni iJordani, bavuma tono tabo. Amen. Kepha wathi Amen. Amen, ma. Chapter 6. Chapter 3 verse 6. 3 6. Chapter 3 verse 6. Bazalwane la ngifuna khona ukukhuluma ngekuthi babusisiwe labamele balambela kulunga. Chapter 5. 5 6, yes. Ma. Babusisiwe labalambele komela kulunga, ngobe bayawesuthiswa. Hallelujah. Amen. Kunjalo nje, bazalwane. Hallelujah. Nasitawulambela kulunga, singalambeli tinkwa, somele kulunga, singomele tinkwa. Ithi livi laNkulunkulu sibusisiwe. Nakathi ke uNkulunkulu sibusisiwe, kubusiseka ukuthi ukuqala la emhlabeni. Amen. Akasho lokubusiseka nje ukuthi nasifika ngayo. Hallelujah. Ukuqala la emhlabeni. Hallelujah. Bazalwane, kufuna ingcebo ne kunekuthi sifune kubuyela kuNkulunkulu ngeke kuside. Amen, haleluya. Njengalesi velesi sasifuna nje ingcebo yesikhashana, hayi ukuthi sasifuna kubuyela kuNkulunkulu. Amen. Sasifuna ukufida lo mtimba walamhlabeni lelithite livi laNkulunkulu wona unendzawo yawo. Haleluya, haleluya, bazalwane. Nangabe ke, bazalwane, singamendi Jesu abe ngilesinkwa etimpilweni tethu lotasinika lokuphila kwaphakathi, haleluya, Sathane uyayithatha indzawo. Amen. Kuthi indzawo le-vacant umuntu lodelwe nguNkulunkulu. Haleluya. Nangabe uyivulile ukuthi awumthathi Jesu ukuthi athathe lesikhathi, kungena Sathane. Lokubuhlungu kaSathane, akaceli, akafani naJesu. Haleluya. Akaceli, uyakuthathela. Praise God. Utawungena Sathane. Kunemoya lengibonile nje kulamalanga ngisathandaza ngiphindze ngivuka, isikhambe ukuthi Sathane ubuyise umoya webungoma ngendlela yesimanga. Haleluya. Nyalo uphuma ubheka ngala, ngeke ubuye ungakadibani neloli igcwele bantu labagcoke emahiya lasho bayatrust. Young kids. Haleluya. Bantu labadzala. Haleluya. uNkulunkulu ke emphefumulweni wethu, umoya wethu wawufaka walangatelela liphakathi. Amen, haleluya. Umoya wethu uNkulunkulu wawufaka walangatelela liphakathi. Ngicela ungivulele emancwadini emshumayeli. Amen. Shumayeli 3 verse 11. Shumayeli 3 verse 11. Amen. Shumayeli chapter 3, verse 11. Verse 11. Konke ukwente walungela sikhatsi sawo. Uphindze wabeka liphakadze etinhlitiyweni tebantfu. Noko abakhoni kuyicondza imisebenti yaNkulunkulu kusukela ekucaleni kwayo kuze kube ngusekugcineni. Haleluya, mama. Ngilandzele indzaba lethi uNkulunkulu ubeke indzaba yeliphakadze emphefumulweni wemuntu. Lokusho ukuthi noma ukhona la mbusweni wakhe noma awukho, kethi umphefumulo wakho uyalilangatelela liphakathi futhi sewufile la, where do you go? Amen. Kungakho ke, bazalwane, nangabe singakalithathi leli phakadze lelinguJesu, sitholakala sesifuna lelinye liphakadze lele ngcondo yethu ikhona kulicabanga. Haleluya. Ngoba lokungazuthi sigcine sikholelwa ukuthi ngidawuthi ngingafa ngihambe ngiyoba lidloti, ngijoyine bakithi, sibe madloti kanye kanye. It's because silangatelela liphakathi. Haleluya. But because asikathathi leli lingilo, then Sathane tasinika leli. Haleluya. Kungakho, bazalwane, Sathane uthumba labanengi kulamalanga, uthumba labanengi. Nawunenhlanhla noma-ke moya nakakwentela umusa. Uyaphunyula sowuthwasile. Athakava. Hallelujah. Ngoba the moment uthwasa kunetinto lotentako tivumelwako. Ema-covenants lowentako lekuthwaseni. Ukhanda ukuthi nekuphunyulwa kwakho sekuyinto leseyidzinga kusetshenzwa kakhulu. Hallelujah. Kungakho ke Sathane ulisebenzisile lelithuba lekuthi bantu abafuni ukuthatha liphakadze lelingilo. Bese ubanika liphakadze naye. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Empeleni nangabe kujabula kwethu singakakufaki kwaba uNkulunkulu. Tasinika Sathane lesitawujabula kuwo. Hallelujah. Ngoba umphefumulo womuntu nje uphilela kufuna kuneliseka. Nawunganeliswa ke nguJesu utakuthola lokhu takunelisa. Hallelujah. Hallelujah. Lokubuhlungu ke ithi livi laNkulunkulu Sathane utela kweba Yes, Lord. kubulala nekubhubhisa. Amen. Angeke Sathane akushayele tandla ukuthi cha ngoba wena ungakami ngiyabonga ngawe. Cha, utakuphilisa nzima lo ungakuyi. Hallelujah. Bekungaba kuhle bazalwane ukuthi sibalekele kunasinkwa lesiqhamuka siyipackage lephelele. Hallelujah. Bekungaba kuhle ukuthi sibalekele kule package lephelele. Letasinika kuphumula singala. Phindze ngale ke yosinika into lengachazeki. Hallelujah bazalwane. Ngithini ke bazalwane namhla emini? Ngithi lala sifundza khona bazalwane sifundza ukuthi Jesu uyayati injongo yethu. Amen. Noma singeta kuye singene sibe la ngaphasi kwalolu phahla engcenye size sinikelwe sibe ngaphasi kwalesambulelo semfundisi Masilela. Uyayati injongo yethu. Amen. Bekungaba kuhle ukuthi injongo kungabi ngileya lesisu kwesikhashana. Amen. Amen. Injongo yethu kube nginaliphaka kunako konke ibe kuleli phakade. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Praise the Lord. Kulesinye isikhathi sithi sesingenile kuNkulunkulu. Ngoba Sathana akakhathali bazalwane. Each and every time uyabuya nje utohlola ukuthi solo kunjengoba ugcine uthile kunjalo. Hallelujah. Amen. Kungako lithi livi laNkulunkulu asithandaze singayekeli. Hallelujah. So ke kulesinye isikhathi utawuthi sowungala kaNkulunkulu athi naketa Sathane solatohlola ugcine uyekele. Amen. Noma kuthambisa. uNkulunkulu ke ungaze utinikele kuye uyakunaka. Hallelujah. Akavumi nje ukuthi uphinde ulahleke kanti usetholakele. Amen. Kulesinye isikhathi utamva uNkulunkulu akukhalima. Hallelujah. Akukhalime uNkulunkulu ngoba ubona ema motives losowunawo ukuthi sa wrong. Hallelujah. Asangithi bowusolo ula nkonzweni usebenza lowo msebenzi lokhona kodwa ekhaya lakho. Praise God. Awuphakamisa Sathane wakakhe umsebenzi. Hallelujah. Lotawuthi nawuweya wena uve ngathi hayibo. Ngathi ngingaphila ngcono. Encenye bowuhola 5000 la ukhona khona. Bakupitelela omunye umsebenzi lose South Africa. Bakutshela ukuthi uyohola 10,000. Hallelujah. Amen. Ngenxa yemotive noma ke ngenjongo lekubanga ukuthi ufune lo yamsebenzi lo. Kanti Sathane ukukhipha la sibayeni. Uyazi ukuthi angakuthola sewuwedwa ngale. Yawukopa. Hallelujah. Wena ngenjongo yokuthi sowubuke tinto longatithenga ngale mali. Hallelujah. Ukhanze ukuthi nale tinto tonke kude ngisho kunye lokuba abantu abakhulu baNkulunkulu ucabangile. That is the wrong motive. Ngeke uNkulunkulu akuyekele. Lithi livi laNkulunkulu mongcwele ukhona njalo ukusifundisa letinto. Hallelujah. Utawukhuluma mongcwele ukuthi lena uyakhona akusiko lenguhlephile kona. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wethu ke bazalwane ngoba sonke siyafika kulesigaba leso. Akunenzaba sokholwe kangakanani. Hallelujah. Kukhona tinqumo lesawuthi sithathe empilweni. Uchutshwe inyama kunekuchutshwa ngumoya. Hallelujah. But le ngikwatiko nale ngikuthemba kokunye mongcwele is there. Hallelujah. Usikhalima uthi le motive lena ke seyiwrong. Hallelujah. Wethu ke bazalwane kulesimo leso umlalela moya. Hallelujah. Sivume kubiswe lendleleni siphenduke. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Empeleni Jesu nakasikhalima ukwenta lokho ngenxa yekuthanda. Hayi ngoba nemona ngathi. Hallelujah ukuthi akafuni senziwe tinto. Cha ukwenta nje ngenxa yokuthanda ngoba angafuni nathi. Hallelujah. Jesu ke futhi uyakhona kusi supplya ngetidzingo tethu temtimba netemphefumulo. Hallelujah. Njengoba bese ngike ngasho bazalwane ukuthi nawufundza leli livi laNkulunkulu yipackage impilo yaJesu. Hallelujah. Konke lokudzingako kulakhathi. Hallelujah. Empeleni ukufundisa naleti nto nawufuna lokhu ufuna wende njani. Nawufuna lokhu, thandaza kube kanjani. Haleluya, haleluya bazalwane. Oh, nguJesu kuphela bazalwane longumthombo wetibusiso letingito sibili. Ngenxa yani phela? Ngenxa yethu sithe verse 27, uNkulunkulu wabeka luphawu kuye. Amen. Lolu phawu ngilo lelisho ukuthi konke lakukhulumile kuyenteka. Haleluya. So ke tibusiso letingito sitithola kuJesu kuphela. Haleluya, haleluya bazalwane. Ngeke sikhone ke bazalwane, lithite lo mbuto walabazalwane ngale, sikutshele ukuthi yini imisebenzi lesingayenza ukuthi size sithole le lesinkwa lokhuluma ngaso, noma ke yini le misebenzi yaNkulunkulu lesingayenza. Amen. Ngeke sikhone ukuyisebentela phakathi lethu, praise God, but umoya osisebentela ephakathi. Haleluya. Ngeke sikhone ukuzuza umusa wekuyongena ngenxa yalesikwentile, praise God. Isilivi laNkulunkulu, yini lesingayiletha kuNkulunkulu lefanele ukumbonga kulasendela wona kude bazalwane? Haleluya. Umusa nje utimele wodwa. Kwethu yini? Ukuthi silalele le mandate yakhe le. Haleluya. Le ndlela ukuthi ihanjwa kanjani siyivala. Lolokunye ke kuyalandzela bazalwane, ngoba nako ukuva khona la. Haleluya. Angibekise nje, uthandaza, umworshipha uNkulunkulu. Haleluya. Konke sikuthatha lapha la ncwadini. Amen. Ngeke sesikhone kuyongena ezulwini ngenxa yemisebenzi yethu. Nabo bebamane bakhuluma ngoba bebatata injongo tabo, bafuna kwakha umsebenzi waNkulunkulu. Haleluya. Uthi Jesu umsebenzi wabo munye, abakholwe nje lamthumile kuphela. Haleluya. Empeleni ke Jesu aketelanga kutosipha simo. Amen, haleluya bazalwane. Yena ungilesimo. Amen. Aketanga kutokunika thina sinkwa, empeleni nguye lesimo. Haleluya. Utele kutogucula tinkhanuko tethu, ama-desires ethu. Amen. Awende abe ngema-desires akhe. Haleluya. Ngoba tethu tinkhanuko bazalwane ngeke sesikhone kutivala. Nasingacala nje kubala ukuthi yini nani lesiyifunayo, haleluya, ngeke sesikhone ukuticedza. Uteleke Jesu ukuthi asuse letethu temuntu lobhubhayo, atofaka letakhe. Haleluya. Nase usesigabeni lesithi nge-free time yakho into loyikhanukako livi laNkulunkulu, haleluya, mina ngikushayela tandla, sakaqhubeke uNkulunkulu asebenze empilweni yakho. Amen. Ngobe umloko lakufunako manje. Haleluya, haleluya bazalwane. Bese ngishito-ke ngathi ufida bami labangu-5000 out of 5, laba more than 5000 ngema-loaves langu-5, kusho ukuthi konke kulapha. Amen. Just take lo lokufunako wena kuleso sikhathi lokufuna ngaso. Haleluya. Kulesinye isikhathi-ke bazalwane, lesento saJesu lasenala kule chapter le salokufida labantu ngaletinkwa kucala, Jesu ucreate atmosphere, noma ke ulungisa lesimo ukuthi labantu babe ready ufuna kuvula indlebe takhe bevele ngathi uthini. Amen. Kungako akhona kubatshela ukuthi ngisinkwa sekuphila, because bese bamlalele ngoba bebadlile. Amen. Nathi-ke ngalesinye isikhathi sisawena lo msebenzi waNkulunkulu, kutawuphinda sithi Jesu simlingise, sicale ngekukhipha letinkwa. Amen. Kulesinye isikhathi bazalwane sitatikhipha tinkwa, utiyenge wena ngekuwe kwekuthi abati ukuthi ngiphilani, ngiphila njani. Haleluya. Vele thina ngesikwati, but moya lokithi uyakhuluma ukuthi uphila. Haleluya. Sithi sathi ukuthi uphila njani, sikhiphe tinkwa, sentele ukuthi utophinda ubuye wena itokuthola nalivi namuhla lekungilo lelinemandla ekugucula, ngoba empeleni bazalwane, bantu bafundisi bethu indlela yokusigucula. Haleluya. Livi laNkulunkulu namoya waNkulunkulu kuphela lokungasigucula. Sometimes ke start khipha vele letinkwa sibazalwane, kuyabita abazalwane sikhiphe tinkwa. Amen. Uthi umathi makhelwane wakho nje uthi alifakwa, yathi wangisukela nje, wanginyanyanga ngathi bekungathi, kodwa wena uchamuka utomnika sinkwa. Haleluya. Ngoba utawuthi angadla sinkwa, la kuye khona sinkwa, utawuhamba yobuka athi yini langayithola kusasa. So uyavela indzaba yaNkulunkulu. Haleluya. Nalithi livi laNkulunkulu asimfute Jesu. Kulesinye isikhathi sitakusebenzisa tindlela takhe. Lento engathi tintfo aseselamhlabeni wabaphakela aphi Jesu ukuthi abamfuni lokumfuna. Amen. Kodwa wabaphakela. Lokwaba ngathi baze bafune ngisho ilift yekuyofika kuwo. Kanti okhona kubatshela ukuthi usinkwa sekuphila. Empeleni uthi le nakavala incwadi yaMateyu wathi seninikiwe ke mandla. Haleluya, etikwabo konke. Ngakho-ke hambani. Leli gama lelithi hambani lisho sasinike i-instruction bazalwane. Wathi asihambeni siyokwenta abantu babe bafundi bakhe. Haleluya. Sitawukwenta-ke sisebenzisa konke lakwentile yena. Praise God. Kodwa-ke maye kuyingozi ukuthi usoyihambile le ndlela uhlanganela kulo mlilo wotha lo mlilo. Amen. Keja wena ukuhleli ngoba wathi hayi ngendlela ukuthi bayongcwaba ishalom iyangcwabana. Haleluya. Maye kuyawuba buhlungu. Haleluya. Kubi buhlungu kithi kuphela kubuhlungu kuNkulunkulu. Haleluya. Kuthi sawufidwe kangaka wale wena kukuthatha konke lelo kuthi. Wakhetha nje kugcwatshwa bovele into yokungcwatshwa noma ngabe awukula. Haleluya. Uyazi noma ngathiwa kawangcwatshwa kudliwe tinja. After all seku useless. Yes. Uyathi ke kuphila impilo yakho yonke wena wendele simamane bangcwaba. Akukusebenteli. Haleluya. Akusebenteli bazalwane. Asiphileleni lingane. Uthi lesinye sikhulumi kungaba ingodi ukuthi uphile lamhlabeni kwangazuthi uNkulunkulu akekho noma kukholwa athi uNkulunkulu akekho ake exist njengoba labaningi basho. Haleluya. Ukuthi lokhu stunt nje besentiwa abantu abafuna ukudla. Amen. Uphile lamhlabeni wena ukholwa ukuthi uNkulunkulu akekho. Uthi nawufa umkhandlu ukuthi ukhona. Haleluya. Kuyawuba buhlungu kungcono kakhulu ukuthi uphile lamhlabeni wati ukuthi ukhona uma umkhandlu angekho. Haleluya. At least utabu safe. Yes. Haleluya bazalwane. Haleluya. Ndawucela make sivale nganalilivi leli ku-Isaiah 55. Ndawufuna nje verse 1, 2 na 3. Isaiah chapter 55 verse 1. Sihloko sithi uNkulunkulu wephana ngemusa. Wotani nonke nine lenomile. Wotani emantini. Nani nine lenide imali. Sondelani nithenge nidle. Wotani nithenge lwayini nelubisi ngaphandle kwemali nangaphandle kwetindleko. Niyichithelani imali kuloko lokungesiso sinkwa? Niyisebentelani intfo lengenelisi? Lalelani, lalelani kimi, nidle loko lokulungile, nemphefumulo wenu uyawujabula ngokudla lokumnandzi kakhulu. Bekani indlebe nite kimi, vanini kuze imiphefumulo yenu itewuphila. Ngitakwenta sivumelwane saphakadze nani, nginiphe tibusiso lengatetsembisa Davide. Haleluya bazalwane. Livi laNkulunkulu liyatikhulumela bazalwane. Simo sekulitolikela siso sonke lasiba khona khona. Amen. Uthi uNkulunkulu nichithelani imali yenu kulokungasiso simo. Uthi ke wonke lowomile nalokhathela kete kuye noma ngabe utima especially ufuna lolo tima. Haleluya. Haleluya bazalwane. Uthi ke yena mhlawumbe usuyasisuthisa. Haleluya. Ngiyabonga bazalwane. Mloko uNkulunkulu ebekakubekile emphefumulweni. Amen.